Jol háreketi qáwipsizligin támiyinlew hámiyshe baslı wazıypalardan sanaladı. Ásirese, ósip kiyatırǵan jas áwladtıń jol háreketi qaǵıydaları boyınsha túsinigin arttırıw, olar qatnasıwında júz beriwi múmkin bolǵan hár túrdegi jol transportı hádiyseleriniń aldın alıwǵa xızmet etedi. Mine, usı maqsette Nókis qalası ishki isler organları jumısların muwapıqlastırıw basqarması baslıǵınıń orınbasarı, podpolkovnik Azamat Tilewmuratov hám qalalıq jol háreketi qáwipsizligi bólimshesi xızmetkerleri tárepinen paytaxtımızdaǵı 9- hám 15-sanlı mektepke shekemgi bilimlendiriw shólkemlerinde úgit-násiyat ilajları ótkerildi. Onda Nókis qalası ishki isler organları jumısların muwapıqlastırıw basqarmasınıń jol háreketi qaǵıydaları boyınsha kóshpeli toparı tárepinen arnawlı jol belgileri, svetofor hám basqa da qurılmalar alıp barılıp, mine, usı jol belgileri hám qaǵıydalar boyınsha tárbiyalanıwshılarǵa túsinikler berildi. Álbette, bunday ilajlar ósip kiyatırǵan jas áwladtıń jollarda belgilengen qaǵıydalar boyınsha háreket etiwine hám olar qatnasıwında júz beriwi múmkin bolǵan hár qanday unamsız waqıyalardıń aldın alıwda áhmiyetli sanaladı.